Амшын аԥшаҳәаҿы џьоук неиааиуеит, аҽа џьоукы амра ашәахәақәа рҽаҭаны итәоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз амш бзиақәа ргәы арԥхоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Аха еиҳагьы игәырӷьоит ҳтәыла иаҭааз амш зауз аԥсшьаҩцәа. Амш бзиазар, урҭ иазԥхьагәаҭаны ирымаз рныҟәарақәа зегьы ирыхьӡеит ауп иаанаго. Мы приехали сюда, потому что здесь всегда прекрасная погода, здесь всегда очень красиво, особенно осенью. Здесь очень гостеприимные люди и вкусная еда. Я не могу сказать, что я люблю Абхазию, я её обожаю. Мы очень хотели бы доехать до Ткварчели, мы там ещё не были, и посмотреть водопад Великан. Аҳауа гәаҭаразы аспециалистцәа ракәзар, ҳаамҭазы ишьақәгылаз аҳауа ԥхарра анормақәа ирхысуам ҳәа азгәарҭоит. Иҷыдоу ҟазшьак амаӡам аԥҵарамза. Иҳәатәуп, жьҭаарамзазгьы ишыԥхарраз, акызаҵәык цәыббра абжьааԥны еиԥш аԥхарра аҵамыз, еиҳа ихьшәашәаран. Аԥҵарамзатәи амш бзиақәа иаарласны рҽырыԥсахуеит. Ианварбеи Иагба иажәақәа рыла, мчыбжьык ашьҭахь аҳауа аҽеиҭанакуеит, еиҳа ихьшәашәарахоит, аӡын акәзар, асы леиуеит. Будет снег. И он будет лежать хотя бы неделю там. И будет снег. И будет чередоваться вот эти оттепели, сильное повышение с резким понижением температуры и выпадением снега. Резкое будет изменение температур, резкое будет колебание осадков. Изобилие осадков может быть в декабре. Вероятнее всего, декабрь будет дождливый и может быть со снегом. Ҭагалан ԥхарразар, аӡын ихьшәашәарахоит ҳәа азгәеиҭоит Ианварбеи Иагба. Макьаназы аҳауа ԥхазҵо аҵыхәтәантәи амшқәа шәхы иашәырхәа ааԥнынӡа ишәызхартә еиԥш. Дениза Гергиаԥҳа, Арина Гәыхаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.